Yung kilikili mo, baka magkapatok. Pepper, may putok ka? Yuck! Yuck, may putok ang pepper. Ew. Ligo time si Pepper. Ang French Bulldog na makulit. Yung katawan ko. Buntis ka pa, babadjing ka pa naman ah. Yikes! Yikes ang mukha. Ew. Pepper! Pepper! Babat ikaw? Pepper, dead na ka? Pepper, dead na ka? Yan ba yan? Pepper, video. Pepper. Ay, dead na. May pikit-pikit ka pa. Ano kayo naantok? Yes, daddy. Marami magpusto si Mari. Nakalaki mo eh. Saka ba't ka lumalayo sa akin? Ha? Ibinaban naman kita. Ano na matapos na dali? Mabait ka naman eh. Oh, very good naman yung baby ko na yan eh. Very good naman yan eh. Oh, di ba?